Ya hablamos de la definición de bruxismo. El día de hoy te voy a hablar de cuáles son los síntomas de este padecimiento. El bruxismo o apretamiento de los dientes suele estar acompañado de fuertes dolores de cabeza, dolor en la articulación a la hora de masticar, dolor de oídos. Con el tiempo, el bruxismo hace que nuestros dientes se vayan desgastando. Esta situación puede favorecer la sensibilidad con alimentos que son fríos, dulces o calientes. Aunque no se conocen cuáles son las causas que originan el bruxismo, existe información científica que indica que el estrés y la ansiedad están directamente relacionados. El tratamiento para el bruxismo consiste en uso de guardas oclusales que eviten el desgaste entre los dientes, ejercicios que no implican contacto físico como el yoga, pilates y la natación suelen ser efectivos ya que disminuye el estrés en nosotros. Si tienes alguna duda, pregunta o quieres agendar una cita, nos puedes mandar un mensaje por Facebook, Instagram o TikTok. Que tengas excelente tarde. Chao.